Anei ko ngā pukenga poi o ngā kōeke o Tūhourangi Ngāti Wāhiao. He koanga ngākau kua tae mai ki te miki tautoko i te kaupapa o te Matariki i te kāinga i poroporoakitia ngā mate katoa huri noa, nā reira koira te kawe mai. Ko Rangitihi Pene tētehi o ngā kaihaka o te kapa nei. Hei tāna, ko te whāngaihia i ngā kōrero tuku iho tētehi o ngā kaupapa matua o tā rātou tū i tēnei tau. Hei whakamaumahara ki ērā i mate i te hū o Tarawera, tata ki te 140 tau ki muri, hei Ko mātou, i tīmata mai te kapa haka i reira, i Te Wairoa. Ngā konoheti mō ngā tūruhi, ana, ka kawea tonu taua taonga ki te whakarewarewa, ana, ko mātou ngā uri o, o ērā i whakaheke werewera kia ora tonu ai tēnei me te kapa haka. This is maybe our fourth time to come to Taikura in a row. We have been in previous years, but uh, the kaupapa has been so amazing for our kaumātua, our koeke, and so it's been an exciting journey. Ko Aneta Morgan hoki tētehi o ngā kaihaka o te kapa nei. E ai ki a ia, kua kore rātou e whakamau i ngā kāmeta i tēnei tau. Kua whakatauria kia whakamau i ngā pake ki ngā pokowhiwhi. No, we have no scars, but we've also got some pukenga raranga in our group. So a couple of our kuia have worked really hard to make us some pake. Ko Ngā Tai Bub tētehi i titoa mō te haeretanga mai o tētehi o te Royal Family o Ingarangi, ko Hōri Taranaki, anei te uri i te kaua nei, a Hamiora Waru, nāna i tito e momori ake i te pakanga o te Pakanga o te ao, pakanga tūrua. Nā reira, e tika ana kia kawea tonu e mātou ērā taonga ki anamata. Ko te katoa o ngā kaihaka me 55 tau te pakeke te tū ki runga i tēnei ātamira o te Taikura. E rua ngā kapa nō Te Arawa kua tae mai ki te wāta i ā rātou waiata, ko Ngāti Tūwharetoa me Tūhourangi Ngāti Wāhiao. In the end, we get out there and no matter what happens, whether we do it right, do it wrong, it's about enjoying ourselves and singing our songs that we've grown up with and that we've shared with the motu and with, with the ao. Ko te whāinga nui, kia tū kotahi tō mātou iwi, a Tūhourangi Ngāti Waiawa. Koe, koe rā noa iho. Whakakanohi i tō mātou whaitua te waka o Te Arawa, nā te mea kei konei a Tūwharetoa, tēnei tau ko mātou anake o, o Miki. o ngā waru pumanawa kua, kua tae mai. Ka mutu ko te whakangahau i te marea te kaupapa matua. Kua tū pakari ngā koeke o Tūhourangi Ngāti Wāhiao ki runga i te ātamira o te Taikura mō tēnei tau. Macy Kuki, māu kaha! Ko te reo.